Abi. Wetin dey happen? You dey house dey eat. Wetin you dey eat for? You no know say today na Bro Uche birthday? Today na Bro Uche birthday. Ha. Today na my G birthday. Ha. Today na my bro birthday. Ha. Ah. Let me dey house dey sleep. Let me dey house dey eat. Ah. Wetin happen? Ma come out now, ma go fall out for my bro birthday na. Ah ah. Wetin me still dey do for house by this kind time? Today na my bro birthday. Me still dey house, I dey eat rice. Abeg make I fall out, joor. Ma go meet my bro, ma go fall out, ma go. Oyingbo kwenu, hey. Oyingbo kwenu, hey. Oyingbo kwenu, hey. Bro, I salute. Today na my bro birthday, my mentor, my paddy paddy. Ha! You know, 12 years in relationship, it is not a joke. No be joke at all. That make me fall out. This my suit today. I put on my dressing wey I be wan use for 2030 for December day. But because of bro, because of my mentor, na make me fall out with this. As I take gouge, eh? As I take gouge. Now see am, bro, ha, many more years to you. Many celebration ahead of you. Bro, ah, my paddy dey do birthday today. I go dance. I go celebrate. I go dance. I go celebrate. Hey. I go dance. Hey. I go celebrate. Hey. I go dance. Hey. I go celebrate. Ah! Today, na this my beautiful and handsome paddy paddy, daddy in the house, my bro, my bro, my brother, blood brother, nothing go separate us. Today na him birthday, and na this e beautiful and man no talk too much. Na this e beautiful, the queen, the queen mother of the house. Na I fall out o. Na I say, "Abi, where you dey? You dey area?" I say, "Gosh, I dey area. I salute." I say, "Hey, Abi, you dey area? Bro dey do birthday. You dey sleep?" Na I say, "Pa, wetin go make me sleep? I no dey sleep at all. Ah, bro dey do birthday. Na me sit down, I come dey eat. Na make me fall out today." Na I say, "Ma come wish my bro happy birthday. Bro, happy birthday to you." Na mama in the house, she the queen of your bone. Na I say, "Ma come wish you birthday." Una know be that. That one na beautiful, na beautiful, beautiful, beautiful queen. Na I say, "Ma come wish my bro happy birthday. Bro, long life, long life and prosperity. Many money in your Aza account. Who wan touch you, eh? You don already touch the tail of God, because the kind thunder wey go dey strike them up and down, eh? E no get part six, because the part six never even come out for area. Bro, ha! Happy birthday." Na make me dress like this. Na I say, "Ma come." Na no hear the birthday one for fall out. Hey, hey, the birthday dey fall out for UK. Many food, many kasala, many wine. Anywhere una go, una just ask of Brother Uche in the house. Ah ah. Una ask of Brother Uche in the house. See, this wine, dem bring am come for me. Dem say make me take fall out because no time to waste. Na me hold the wine. I hold am yakapa. Ma, make the wine dey here. Bro, today na your birthday. We go celebrate. Hey, to I dey go. Una know where I dey go so. I dey go. Ma spell am for una. U R L N W V S, UK. I dey go UK. Ma go see my bro. Ma go fall out for the party because dem give me that NV. Una know wetin be the NV na? Na the NV na be the visa na dem give me. Na dem say ma fall out, ma come UK. So area, me, I dey move, I dey go. No time to waste. Bro, happy birthday. Long life and prosperity. Many money, many money in your Aza account. Who touch you, eh, have touched the tiger tail. He say, anybody wey wan push you when you don already stand, you no go fall. He say, anybody wey wan plan bad against you, wey be say who God don already bless, no man can curse. Back to sender. He said, bro, you will live long till 200,000 years. He said, bro, you will continue to be prosperity and happiness will never finish in your house. He said, Mama G, wey say ma come out, ma come wish e prince, e king, e king, happy birthday. This woman, God will continue to bless Mommy Kelly. He said, your home will never depart from the hands of the enemies. He said, you will continue to live long and live long and live long. Even the enemies, they go even tire for life. He said, bro, you go dey buy car, dey join car. You go dey build house, dey join house. He said, more money in your Aza account. He said, bro, you will continue to dey get female and male child. He said, but una know say na me be the first daughter. He said, bro, ah, anyone wey wan put hand for your case, eh, e go be sand. You see sand, e go change to sand, e go change to ashes, then e go change to ashes. He said, bro, ma fall out, ma go UK. Abeg, ma see una for UK. Ma go enjoy, ma go celebrate, ma go party. Hey, hurry up. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.